¿Sabes cómo hacen los restaurantes grandes para tener todo fresco y no quedarse sin insumos? Fácil, usan una cámara de conservación con mayor capacidad. Puedes guardar de todo: carnes, bebidas, lácteos, verduras y lo mejor, todo a la temperatura ideal para que no pierdas calidad. Con eso ya no tendrías que estar comprando a cada rato ni botando mercadería malograda. Exacto, más espacio, más orden y cero pérdida. Un equipo pensado para negocios como el tuyo que están creciendo.